Aboni bagwi takhuk tai bukhuk songno aro je tinini program ni bisingtwi je phai manjak phainai rokno ang abono koinai. Phaidi chwng o choba government haste habangno chwng hamya humaya khaidi nwng ta susterno yaphardi nwng aro five star hotel khaidi. Kintu sudu Raj Bhavan no, agini old Raj Bhavan no swbaiya. Chini Raj Bhavan no, chini Maharaja ni kaya maya Birendra Kishore Debbarma ni je kaya maya, bini itihas no nwng swbainani ta thani. Haste aphang no ang abono koinai. Please, doya khaiwi nwng tini ADC elaka ro o hotel rikha hwnkhai tini chini borok, chini o rajani je soini rok, rajani je bwsa, busuk bwsarok, borok mungsa le chanani lama wngkha bo. Aboni bagwi oro khainani ta thangdi, chwng obono chini o choba obo swk bai mwthakjak glak. Chini o choba tini kisa sasi choba chwng sadharon kaisa chwng phunugo, chwng YTF, TWF, Tipra Motha, TISF, chwng jotono milogwi chwng khorang tisana nangnai. Agami dino chwng aswk bai choba thakya, jodi haste hapang aswk jora tei nwng jodi chini kok khwnaya hwnkhe, agami dino chwng lorai, lorai, lorai chai, lorai korte baste chai. Chini ha, chini sasono chwng rokha khainani khai tini. Thwi nangkhai thwi rwnai, phan nangkhai phan rwnai. Hai phano bubagrani kaya mayano chwng thunani thangglak. O khajani takhuk bukhuk, phaidi, phan baksa khorang kisa phaidi. Yakung kaisa yak kaisa wngdi, haste hapang chini tongthaino chwng rokha khainani thangnai. Aboni bagwi khajani takhuk tai bukhukrokno ang koinai, phaidi, chini chobao samil wng phaidi. Tini dole dole pale pale khe phaimani bagwi haino hai pai phlaiya hambai okrarokno khuluma yapharwi tini ani kok samani orono wngsingthok. Rokha khaithok, Tipra Motha ayuk lokthok, TWF lorai khaiwi itihas swijakna wngthok. Aswkno hambai, khuluma yaphar.